Сен мендебент күнтетел хлехачныр эфирты таңчын өдір нереділ та программ студ тікіл жақын әржін Светлана Эндір манағырсты. Джил болғын халмықты селена көділәшныр царцахағасы харшы үзіна урдмана регионды царсахан тускі зәңгі цухрадық цутлын куға білі. Энджелі селена Эдлахуна министерсу энтүрері көділдік болу, министерсін көділәшныр телефоғыр энсур мудар әрліғі авчи селві көкчені. Сук хурсын зенге халимгин райодар болна россель хос сутлунгур ильгегне инуне хуйны мониторинг болна шинжилды гегне авсын зенге сыйшта фермер мют сенкевер эвре хазран хорлы хузевте гарсын харугин энгине субсидир хару авчы болжана танкшты күдмышын багмуд бюрдегді он салхы харулджахы болна хаджуды бэхы хазыр хамдан шинжилхы сурумуд басы халекжана гиджи регионы гардачи Бату Хатиков тенглев. Халимгин селена Эдлахуна толғачы Максимин Кнасунов икі бұрла райотты одыв, енді царцаха екілхі бәділ тоқтыв, мөчін сәрен түрін арвыны хөрін өдірмөтті царцаха екілжі нисқын гиже специалистнер толжаны. Ен тұскы ямаран керек өлдірмөт күтсәк жақын тұскар манадаране зәңді халетін. Районды токсын бәділі Танил Хинтоле, Халмықтанчын селені Идлахуна министр Максимин Кнасунов, царцаха әкілет кичгілджақы предприят мұтты одыв, әднәнеген восход. Ен Идлахуна хойыр минғын гектар әді боды кеді қазырта, әнінәсі минғын ғұруын зұн намрин болны хойыр зұн үйілді ордық тәрен. Фермер давсын жіләсі үлсіні хоры озылджы қазырты цасчына. Ен предприятясы холбеші бәхі селені Идлахуды икі харшы болдық хорхас үзікжені. Сарцахас екілджақы бәділ түрін болжы хүн сәрен қойырла темгілгісмені иімі бәділ яшкүлін болы қар ғазыра райодыр басы тоқтыв. Ода икі бұрла районды нұрғылжы Марокска сарцахас бәні өрдін болғыла азиатскі болын итальянскі прус қарғдық бәсмін шынжілтін ашар дала икар сарцаха ғарчақы ғазыр уға тигет района ғардыврен шидверер сарцахан тосты мониторын чанғаджы есмау болғанды сарцаха сөрдік багмут бүрдәхі көтмыш дабылық жана. Сарцаха сөрхі көдмішігі әртәсі екілхі керікті, өтгәтсәкті енкерікті, озылды хорегі фермер мүдін амыр біші бәділ тоғыды авчы құлдачныр мүнгін намрар ұрықцы хорасы хөйіні авқы бұ отсағар өкчені. Ода сарцахағы сөрхі кергер 10-дин көділдік телефон бәні кеже Минкнасунов темгілеу. Марокскі царцаха икі бұрлы көчінірі Цилин, Харғазра болын Яшкүлін райотты, Лаганя, Октябрскі болын Харғазра райодыр, азиатскі царцаха бәні кеже министерсі толжана, итальянскі прус царцаха, сук райодыр Харғына талдан райотты, отхузура басы бәні кеже селена Эдлахуна министр келев, енді олын хонықты Минкнасунов Яшкүлін райотты отхымын. Аджин Светлана Тихона, Чингис Ушин, Очир, Танкчин Өдір, Нередлита программ. Еврен үлдік арғылашынырты регион ямаран дөңгі күркін тоскар Рия Калмыкия давсын брифингді келегдіп. Мой бизнес сутлынген хардачы Айсман Жив, юристнер Гелян Хулғачиева, Байрта Кажанбаева, Еврен керген сексын ұлысты ямаран льгот бәхін тоскар келджі үксхавы. Халимген арғылашынырын финансы дөңген агентсты Еврен үлдік арғылашынырты ғұрвын сайт шаху микрозайм ғұрвын желер өкчі чәджана. Зұрған сарар басы енуге царайын саачы болжана. Дәкет болқы Энджеле самозанятость, перспективы и проблемы нерәтілті төгірікі шырят дауқымын енінді финансов медрел, СММ-мен мастер-класс, хулдық болын талдан чығын туоты дасчы болжана. Екі арғылачы халимген күйгіт улсин форум дауылғы керек басы зұралық жана. Үнка эдитавыр, электроник хуцы, эмэ болынталдын чыгын аца зөөджі елсын икі машидасы джисяна кемді гейдіріне. Ямыр кевер холғазрасы аца зөөджі елсын машидасы хулха кегдімін, жолашныр хулхагы эсі үздімін. Өдір болығын халимген ғазырары давдық халғары кесік зун аца зөөдік автокөлгін давна. Икі аца зөөджі елхы машидасы хулха біча кетхі кече халғын полицейскүт нестік аппарат мұдар озылна. Ағарасы видео халявыр яғжы кеткені болын яғжы құлқачынырығы олдығын тұсқар мана зәңгді келджі өкчен әведін. Аца зөйдік фура машын болғына технической вәргегі лабораторила дүңзілчі болғымын. Халықты ғарчы ефхен өмін жолачы цуконсин батылына. Болы фәні бәділ құлқачынырасы қарсықшы. Құлқачыныр машын тал өйірчі, үйдін секчі, өмін көтерзін шіл бәдік ормар әді таврин авцхана. Аца зөйдік машыт 2 әті тегет құлқачыныр болын әдіне машыт 12 тұсықшы. Сагылхин төлі жолачыныр сөйгер халықты ғарқшы. Жолачынырын келсәр му даңшата халықты көлгін арвын километрасы үйлі ёвқшы. Иімі халығы қартген тұскар әдін нек-негінден зәңгіліне.
Агараса халгин жесабирттік бәйділі хулғачынасы сағылсын дейрен, халғды хардық буру 30 елгіт басы дөңгі болна. Тередунда жесасырже халғды хардық, чанғар еуылдық болын өмін еусынмашы, көйже хардық бәйділ шалғына. Нестік пилотын беші аппаратмут тенгірін бәйділ ямаран боловчығын болын ямаранчығын ғазырты көділіне. Региона госавтоинспекцин то дигер дрон озылже даулжахы керек үлдвір ченерте болыв. Ода пилотын беші аппарат мут халинген арызгасы ордық халығы спирткіне. Удылуға халыгин бәйлігі таңчын талданчыгын үзгер болын балқсына уылынсар дрон озылже бүрткімін. Урбжура Амулын Каджин Светлана ушына чыр таңчын өдір нередлікті программ. Давсын хонген эрексті арвын дөрвін күн кавид арвын есін кемер гемінів арвын тавын күн эдгіл. Арвын хойр күн күн дәргемін жана эднәсі зұрған ИВЛ аппаратар Эмнелғавчана не күн өңгіріп. Зун дөчін зұрған күн инфекционы балнисты Эмнелғавчана гертен гемінсін ұлсыла қарлицын зун ерін нәмін күн бәтсхана. Коронавирусын инфекс бича тартыға геғат школын токсиаджихы сұрғылшынырын сүл байрин асқын сағылықчы бәділер дауылықтымын. Сұрғылшынырын екі эсінер ән керек үлдіварты орылысшы чаршко. Региона Роспотребнадзорин толвар сұрғылшынырын болыны ойутнырын сұрғален челяджихы дауылжахы байрин керек үлдіварты ковид арвын есін гемі халда чыгын бәйхмін. Геменжахы улсинто бағары иктчана байрин сүлі керек үлдіргі ресторанды дауылжы болшко. Энек варегі яғджи күтсяджихын региона. Министерсын хамцу бағы бүрткімін. Дәкәт болға Роспотребнадзор ән байрегі ғаза ағарты 10 күн ұғағар дауылхегі некчәне. Ән тұсты сөл шидвірегі мөчін сәрін өрел көртілі батылжы залқойдың кеже халімген ақы санитарны әмче тәліғіл. Элистеді әмпіна зөв ұғағар хоқ боқ қайдық ұрмыз цивірлік және, текті әмпін оң зүсіні боғы қайна тер тоғыды, үксін малын цоқцы басы қарғына элистен администраз дәкәт негі зарлы және. Зөв ұғағар хоқ боғы овалсын олысы тавын зұн арсылыңға авын долан минғын арсылың келді ұнқымын. Хүн сәрінек шына савын әресен знания нейцен, новое знание шын федеральны дейсінген гегарлічі марафу дауылжана, керек үлдівір әресен Москва, Санкт-Петербург, Казань, Нижний Новгород, Сочи, Владивосток, Новосибирск, Болн, Калининград, нәмін балстар дауқымын. Балсы болғын гегарлікчі үлдівірін нек янзы үзілігімін әнінде туғы, сойыл, спорт, номы болын технология, индустрия болын промышленность, информационный технология орна. Әнінде зұрады зұнғар дақтылығын лекс, интервью, секеті кетші әлімі болын мастер-класс мұдйовна. Интернет-трансляцығы экранды үзжіғы сайты қаләжі болжына кеже зұралық жана ұрылысығы саната күн болғын дәкәт ямран чығын ғазырасы марафонды ұрылысшы шын медріл авчы чәджана. Халимген ойутныр цугарасан әресан ойутнырын хавыр хөрін естікче фестивальды орылысшана Нижний Новгород балсынды давжақы финалды орын ұткен далын тавын регион мұдасы ғурмын дондур минғын шаху әмпін цуқларов. Халимген икі сұрғолясы Эмчин колледжасы, искусствен колледжасы, нефтин болнгазин колледжасы ғучын неген ойутныр орылысшана. Орылысашныр бейген, театрин, вокалин, журналистикан болн инструментальны тавын янзар білган үзілдеча жана фестиваль әресан бақчуд Ницена, Россия страна возможностей платформды давжана. Ода спортын тұсқы зәңгі, мана спортсмен Сергей Клименко арвын тавын арвын долан наста көвет көгі дұнды даусын әресен бүсі бөкшінерін марғанды күріл медаль авбы. Башқартастанды болсын марғанды цук орын ұткасы ғурмын зұн ғар спортсмен ұторылсыв, тәвін тавын чыңныр күрет уға спортсмен ұдұнды мана бөкші ғұрдықчы орым езлев. Күн тәтелі ғалағачыныр, әнігәрін бидің, әвірәне қарсан төксе жәнәветін, сән менді бәйтін.